Tapi kalau kita melihat lagi seperti yang Pak Hati sampaikan tadi, hanya satu tim yang bisa menciptakan banyak peluang dan bermain secara leluasa. Kita harap kita bisa memainkan laga di semifinal dengan maksimal dan bisa meraih kemenangan. Terima kasih. No, what I think that we did today, it was a difficult game. I think they play really compact and defensive. I think it was difficult for us. And I think today we missed a player like Arkan, because he can play and he's really between the lines, and if you give him space he can start to play, and I think we miss him today. And I think we did a hell of a job. I think again the 0, that's a compliment for the defensive guys, but also the team give everything I think today. Oke, jadi hari ini merupakan pertandingan yang lumayan berat buat kami, 0-0 ya. Semua memberikan yang terbaik 100%, tapi kelihatan sekali kalau kita membutuhkan seorang pemain seperti Arkan yang bisa bermain secara leluasa, bisa masuk di antara lini lawan, karena Malaysia bermain sangat rapat ya dan kompak, dan mereka bermain dengan bagus secara defensif. Tapi kita juga beruntung kita tidak kebobolan gol. Ini juga komplimen ke pemain belakang yang bermain dengan luar biasa, dan semua tim juga bermain dan memberikan yang terbaik. Oke, dari Kapten Kadek. Mungkin dari saya, pertama saya ingin mengucapkan terima kasih untuk seluruh rakyat Indonesia yang telah mendukung kita. Hari ini kita tahu ekspektasi seluruh rakyat Indonesia ingin menang, tapi kita draw. Kami juga mengakui itu, dan Astungkara kita bisa lolos ke semifinal, dan tentu besok kita akan memulai evaluasi mulai dari besok, dan kita harap kita bisa memainkan laga di semifinal dengan maksimal dan bisa meraih kemenangan. Terima kasih. Oke, please any question? Oke, Mas yang baju merah. Good evening, Coach. I'm Diego from CNN Indonesia TV. It seems like the small details, especially in the final third, is not going so well tonight. How do you intend to improve that? Thank you. I think you are right. I think we have. I think if there is one team who can win, I think it was our team, to be honest, because we get the best chances. Also with Jens one, the other one that he was running, but he had to pass it faster with his left. Yeah, that's something. You know, sometimes you didn't score easy, and then at once it's there. So hopefully in the semi-final. Ya, jadi Anda benar ya. Memang kalau sesuatu yang kita perlukan memang penyelesaian di situ, dan kadang-kadang memang mudah membuat gol seperti Jens, tapi malam hari agak susah. Seperti tadi dia berlari dengan cepat, tapi harus passing dengan kaki kiri dengan cepat, dan itu tidak terjadi. Tapi kalau kita melihat lagi seperti yang pelatih sampaikan tadi, hanya satu tim yang bisa menciptakan banyak peluang dan bermain secara leluasa. Oke, next. Ya. Good evening, Coach Amir from National Radio Station RRI. Just like you said, Arkan Fikri is not playing or not in the player list tonight, but looks like some players also get some problems after the incidents on the field. For the next semi-finals, it's just about 4 days. Do you think it's enough for the recovery? And the second one, about, sorry, I forgot the second question. It's okay. Just that one. Thank you. No, I think that 4 days are 4 days, and I think you know it's a tournament, and it's every 3 days we play a game, and now we have 4 days, 1 day more. That's a big difference, you know, and I think that we will try to prepare ourselves. We have 1 day off because the players had to recover, so that's perfect. I think we will do and give everything in the semi-final, and hopefully that's enough. Oke, jadi 4 hari adalah 4 hari, nggak ada yang bisa diubah dari hal itu. Tapi kalau kita bermain di sebuah turnamen, kita bermain setiap 3 hari. Dan kalau mendapatkan 1 hari ekstra dengan 4 hari itu tentu saja merupakan keuntungan yang besar ya. Dan kita akan mencoba memberikan semuanya supaya teman-teman bisa fit. Dan juga kalau di semifinal nanti ya kita akan memberikan yang terbaik yang kita miliki untuk memenangkan pertandingan nanti. Oke, next. Selamat malam, saya Majid dari Tribun News. Mau tanya ke Kadek Karel. Kadek, sebagai pemain, sebagai kapten di pertandingan tadi, apa yang membuat kalian itu terlihat sangat kesulitan tadi? Terus di 5 menit atau 10 menit terakhir kalian bermain lebih ke ball possession ya, lebih berhati-hati, dan kemudian
di semifinal nanti menurut Kadek apa yang harus diimprove dan bagaimana kondisi dari para pemain untuk bisa tetap optimis bisa sampai juara. Terima kasih. Ya, seperti apa yang dibilang oleh Coach Gerald sebelumnya, kita memang game plan kita memang selama mungkin untuk keep bola dan tidak cepat hilang bola atau gampang hilang bola, istilahnya seperti itu. Dan kita lihat di akhir 10 menit terakhir kita ball position karena memang kita tidak ingin buru-buru ke depan, dan itu adalah salah satu yang harus dievaluasi juga karena sampai ke tengah masih ada problem lah di sana untuk ke final third, dan itu akan menjadi evaluasi bagi kita. Dan untuk semifinal nanti tentu kita evaluasi dan kita akan recovery dulu, dan tentu kita akan evaluasi apa saja yang kurang di pertandingan tadi untuk persiapan di semifinal nanti. Terima kasih. Okay, next. Did you watch the match of Vietnam and Thailand, and can you compare these two opponents? I don't hear the question. Can you please repeat? Did you watch Vietnam and Thailand, and can you compare these two opponents? No, I see highlights because we have our own tournament, but I see some highlights, and yeah, also very good teams. I think they are all good organized, and I think we will see the games now, tomorrow, and the day after. So I will analyze them, and then we will see what. But they are okay. I mean, they are also good teams, well organized. We will. They are not because they're not good. They don't play in the semi-final. You know, they are also a good team, and I think the team today also was good organized, and then it's difficult to play against them. You know, and we will find our way, and that's the only thing where we had to think about. And yeah, if it's Vietnam or Thailand, you know that it will be difficult games again. Oke, saya ulangi tadi pertanyaannya, pertanyaan kepada coach, apakah dia melihat pertandingan antara Vietnam dan Thailand, dan apakah perbandingan dari kedua negara tersebut. Sebenarnya coach tadi mengatakan dia hanya melihat highlightnya terlebih dahulu, dan dia tahu bahwa Thailand dan Vietnam juga bermain dengan sangat bagus, mereka terorganisir dengan sangat baik, dan mereka akan bermain besok, dan coachnya akan melihat pertandingan itu dan kemudian belajar dari situ. Dan kalau kita bermain di semifinal melawan salah satu dari mereka, kedua-duanya adalah tim yang sangat berat, yang pasti akan dua pertandingan yang berat lagi buat kita. Tapi yang penting kita sekarang fokus kepada tim kita sendiri untuk mengatur dan mengorganisasi supaya kita bisa bermain dengan baik. Oke, lanjut. Ya, sebelahnya Mas, tolong. Terima kasih. Saya tanya pakai bahasa Indonesia. Coach, ada kendala apa dengan Arhan Fikri? Apakah cedera? Apakah dia akan memungkinkan untuk pertandingan semifinal? Itu yang pertama. Yang kedua, dari 3 pertandingan yang sudah dijalani, apakah Coach Gerard Van den Berg sudah puas dengan performa pemain? Ini untuk Coach Gerald ya. Okay, there are 2 questions for you. The first one is regarding Arkan Fikri. What do you think about his condition right now, and is there a chance that he's be playing in semi-final? And the second one, we've played already 3 games, and are you happy with the performance of our team, and is there anything that we can do about it? No, I think that Arkan we had to wait for, because he go for the MRI again in 2-3 days. But of course we hope that everything is okay with him, you know, but at this moment I cannot tell too much about it, because I don't know for 100% sure what it is. and the next question. We have played 3 games, and what do you think of the performance of Indonesia so far? No, you know, for me it's the first tournament. You know, I need to know the players and to need to see them. Till now, I'm very happy. You know, and I think we played the first 2 games very good. That's what I think. Today I think we had the maybe 70 or 60% ball possession, and now it's try to find to score goals, and I think that's the only way. But I think I'm happy with the team. Oke, jawabannya yang pertama mengenai Arkan Fikri. Kondisinya sekarang memang sedang menunggu untuk melakukan MRI sekali lagi 1-2 hari ke depan.
dan nggak terlalu banyak yang bisa dikatakan mengenai dia karena kita juga nggak yakin dengan masalah yang dihadapinya sekarang, jadi kita juga masih menunggu sampai MRI berikutnya mengenai Arkan Fikri. Yang kedua, untuk performa tim Indonesia sejauh ini, pertandingan pertama dan kedua kita bermain dengan sangat bagus ya, dan hari ini kita juga memiliki ball possession kurang lebih 60-70%, dan menurut Coach Gerald ini juga turnamen yang pertama dia di Indonesia atau dengan timnas, jadi dia juga masih melihat antara pemain, masih belajar dan semuanya, tapi untuk sejauh ini dia udah happy, dan yang satu-satunya yang diperlukan sekarang adalah bagaimana kita bisa mencetak gol, itu aja. Okay, next. Maybe last question. Okay, please. Hello, Coach. Tomorrow, Vietnam will play at the Bung Karno. Do you have a plan? Will watch the game of Vietnam directly, or you will watch Thailand game? No, maybe I go and watch the game because we are free. I like to see both teams because maybe I will go. But okay, I think we are now for 4.5 weeks in camp. So maybe it's also good to do one day a little bit more relaxed with the players, and I will see what I will do. Oke, pertanyaannya adalah apakah besok Coach Gerald akan menonton pertandingan Vietnam dan Thailand? Jawabannya kemungkinan besar besok mungkin akan menonton, apakah itu Vietnam atau Thailand, nanti dilihat salah satunya. Tapi ya kita kan sudah berada kurang lebih 4 minggu di camp, jadi dia pengen bilang 1 hari keluar relax juga nggak ada masalah untuk nonton bola. Okay, thank you everyone. Thank you, Coach. Thank